Ai, on hea leil, on ju. Oi, kui palav hakkab. On ju palav. Head vaatajad, oma järgmist lugu alustame. Jah, saunalavalt. Ütlen ausalt paksus riietes, kampsuniga ja dressikaga. Aga ei, tegelikult me ei ole tulnud siia sauna mitte leili võtma, vaid rääkima Andrusega juttu taaskord sellest imevahendist, milleks on veetapesu. Oi jumal, kes ei tea, mis asi on, siis nüüd pange hästi tähele ja milleks meil oleme tulnud siia saunalavale, Andrus? Tead sa, vaata, see on see, et kui sa siin saunas istud ja mõnuled ja kui sa vaatad kogemata pilk läheb uksele peale, kus on need veeplekid, siis tegelikult nagu, osa sauna mõnust läheb kaduma. Et aga tahaks rahvale ka näidata seda, kuidas siis tegelikult nagu veetapesuga saunapindasid teha. Täpselt. Aga hakkam pihta, lööme selle ukse siis läikima, nii et näeb ka saunalava pealt välja etteruumi. Jaa, teeme ära. Ja kuidas see asi siin on? Kord üle. Kõigepealt siis veetapesu tuleb ära loksutada. See podel on nüüd loksutatud, kui on niisugune ühtlane piimes vedelik, siis on kasutusvalmis. Ja siis pole midagi muud, et kahe lapiga on mugavam teha. Saab teha ühe lapiga ka, aga ütleme nii, et kui väga proff ei ole, siis kahe lapiga on mugavam. Et ühe peale vahend? Ühega õõrud nagu selle vedeliku laiali, lapp on vedelikult koos, saad ju suuremaid pindasid teha ja teise lapiga siis poleerid üle. Nii, mis me ikka jutustame? Jah. Lase. Selles, et võib ka otse lasta uksele, on ju? Võib ka otse uksele lasta, võib ka siis ütleme lapil lasta. Kui on varem on seda veetapesuga tehtud juba, siis on mõttekas lasta lapi peale. Sellepärast, et need plekid ei ole seal nii kõvasti kinni ja vedeliku ka ei kulu sel juhul nii palju. Aga esimene kord võib ka, ütleme siis, pinna peal lasta. Täiesti niimoodi lihtsalt õõru laiali? Jah, lihtsalt õõrud laiali. Aga põhimõtteliselt, miks ta nii väga eriline toode on, see ongi see, et kõiki kõvasid pindasid saab korraga siis kaks asja. Saab puhtaks ja teine asi siis jätab kaitsva vahakihi, tänu millele siis uus puhastamine on palju kordi kiirem. Ja selles mõttes, et kindlad meil käes ei ole, mingit keemiat siin ei ole. Jaa, et selles mõttes, et kui siin koristamisel praegu on tunda juba natuke niisugust tsitruse lõhna, et kodus näiteks väikses ruumis puhastada, siis tõesti nagu vastikud keemiaaisu nagu ei tunne. Et ta on jah hästi looduslik, et pH on tasakaalus. Ma tean, sa oled hea jutumisega, tee ka nüüd. Jaa, hakkame tööle. Räägi edasi. Ei ole midagi. Pudel on minu käes, mõtlesin, et läheb laristamiseks. Kui siis teeme ikka korralikult. Ja, nii, ja ega midagi, jälle samamoodi. Soovitatakse alati teha niimoodi, et üks pind korraga. Et näiteks, kui nüüd me tegime, sina tegid sealt poolt, mina siit poolt, siis tegelikult oleks parem, kui me oleks teiselt poolt täitsa ära poleerinud ka juba. No tema on juba tehtud siiamaale. Ja ei tundub juba täitsa hea. Aga jah, see, mis teeme siis siit ka ära ja põhimõtteliselt jah, soovitatakse nagu tootja ka soovitab selliselt, et ikkagi nagu üks pind korraga. Et tulemus on parem. Ja siis ongi, et kui see vedelik on nagu laiali õõrutud, mustus on osaliselt juba lapi sisse läinud ja siis ka selle vaha osaliselt sisse, siis keerab lapi teisi pidi ja siis poleerib lihtsalt üle selle puhastatud pinna. Aga pärast nüüd need veepritsmed siis tulevad kergemini, ei nakku juba üldse, jah? Täpselt nii, et nagu kunagi akende teemas oli jutuks, et kui me seal kevadel pesime aknaid ja sügisel tegime üle, esiteks vedelikku läks palju vähem, teiseks palju kiiremini sai puhtaks. Ja täpselt sama efekt on siin saunaga, et need veeplekid tulevad siia peale, aga nad ei jää kinni. Ja see ongi niimoodi, et järgmine kord vedelikku, kui nüüd praegu läks näiteks, ma ei tea, ma ei mõtnud, aga ütleme 10 milliliitrit, siis järgmine kord läheb võib-olla 3 milliliitrit. Nii, ja nüüd keeran lapi teisi pidi, kuiva poole, selle kuiva lapi poolega, siis võtan selle üleliigse vahamalt ära. Näed, ongi puhas. Et selles mõttes nagu hästi mugav ja lihtne ja ta on põhiliselt, mis selle veetapesu puu eeliseks on, et kodu koristamisel, kui ennem läks näiteks tund aega, siis nüüd 15 minutiga saab samad pinnad. See on küll, jah, tegi mina oma koduaknadki puhtalt veetapesuga ja tõepoolest hoidsin kõvasti aega ikka, jõhkralt palju hoidsin kokku. Andrus, aga kus seda veetapesuvahendit veel võib kasutada? Saunaukse saime nüüd läiki, nüüd tuleb lihtsalt loota, et pererahvist sealt peaga läbi jookse, et see paistab nii hästi läbi. Aga kus veel võib kasutada? No ütleme nii, et saunapindasid jah, et seal kõik kõvad pinnad tegelikult võib teha, aga ütleme, et kodustes tingimustes, näiteks see klaaslaud, et ikka jood kohvi ja kohviplekid tulevad, lastel on käed näiteks või ka vahel teisel täiskasvanud. Ja selles mõttes nagu plekid ikka tulevad, aga vaata, kui vahaga on tehtud, siis pärast hiljem on selle hooldamine nagu hästi lihtne, hästi kiire. Ja tume värv, vaata, kus need plekid hakkavad silma kohe. Ja mis on veel äge, et vaata, kui selle praegu need mikroküte on niisugune tehnoloogia, et kui seda nüüd kasutatakse puhastamisel, siis ta haagib seda mustust hästi. Ja vaata nüüd, kui ma viskan siia selle musta laua peale selle lapi, vaata siis, kuidas ta kinni jääb. Kus? Nii, ja pärast, kui ma olen selle puhtaks teinud, siis see libiseb nagu lepase reega. Et väga libedaks jääb see laud. Nii, aga hakkame puhastama. Ja kõige mõttekam vist on sinu poole pöörduda läbi e-poe, on ju?
No ütleme sedasi jah, et e-poest on hästi mugav tellimine, täna tellid, homme saad kauba kätte, kõige suurem valik on seal. No, võib ka Magistraalikeskuse esinduspoodi tulla ja muidugi Pereoptika prillipoed 35 üle Eesti. On see veetapesu asi siis ka väärtkraam? Loomulikult pikaajaline partner, meie Pereoptika kauplustes kõikjal Eestis saadaval, saab prillid puhtaks, mööbli puhtaks, autoklaasid puhtaks, super asi. Ehk siis prillidel võib ka kasutada? Jaa, absoluutselt, et prillid, teleka, arvutiekraanid, kuldhõbe ehted, neid valdkondasid on hästi palju. Auto esiklaasid, autopeeglid, ütleme seestpoolt, väljastpoolt ja siis kõik kõvad pinnad kodus, mis köögitasapinnad samamoodi kõik on, isegi ütleme teleka peal samamoodi. Telekaekraanid väga hästi saab puhtaks, arvutiekraanid. Ja nüüd testime, vaatame, kas Andruse sõnad peavad vett, vaatame, kuidas nüüd libiseb. Ja jäigi jah, siit täpselt, siit maalt on meil puhastamata ja siia ta kinni jäi. Ehk siis tõesti, näed, üle laua. Ehk siis see laud on nüüd nii libe, et kärbeski murrab siin jala.